Mejuah-juah man banta kerina. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, Kata Dibata si jadi ayat ogen khotbahta. Kitab Kuan-kuanen 13, ayat 4 seh ayat 11. Kata Dibata enda kari sioge alu responsoria. Iogeken kami kari i bas ayat si genap, ayat 4. Iterusken perpulungen kari ibenaken ayat 5 ntah pe ayatna si ganjil. Kuan-kuanen 13, ayat 4 seh ayat 11, sioge alu responsoria. Kalak malas melala sura-surana, tapi sada pe labo seh. Si erdahin erbintuas sura-surana seh kerina. Kinibujuren kawali kalak bujur, kejahaten mahanca kalak perdosa guling. Kalak bayak nggalar lako engkawali kesahna, tapi kalak musil la lit ise pe si ngancamsa. Adi meganjang rukur erbahanca susah nge, e maka madin nge mindo pengajaren. Seh i jenda me Kata Dibata si jadi berkat pasu-pasu man banta kerina perpulungen Tuhan. Tema man banta i bas minggu si badia sendah, erdahin erbintuas, nehi sura-sura. Tapi alu sederhana banci si terjemahken, bekerja keras atau bekerja dengan sungguh-sungguh, lako guna nehi sura-sura. Bekerja keras ntah pe erdahin erbintuas, erdahin alu tutus, erdahin dengan sungguh-sungguh. Itu adalah sebuah panggilan yang kudus dari Tuhan. Jadi erdahin erbintuas, tapi sikataken bekerja keras, Kata Dibata ngatakenca itu adalah sebuah panggilan kudus dari Tuhan. Jadi la salah, la dosa adi erdahin kita erbintuas. Kalau kita bekerja keras, tidak salah, tidak dosa. Tapi itu adalah sebuah panggilan kudus. Erkiteken bekerja keras adalah panggilan kudus, e maka kita melakukannya juga harus dengan motif yang benar. Si ilakoken alu sura-sura si payo. Termasuk me sura-sura si payo e, i bas kita bekerja keras itu, kita melakukannya guna kemulian Tuhan, guna kiniulin kalak si deban. Jadi labo perayakenta hanya untuk kemakmuran diri sendiri. Labo perayakenta untuk kemewahan diri sendiri. Labo perayakenta gelah kita menjadi orang terhormat saja. Tapi di dalam kita bekerja keras itu, silakoken e alu tujun termulia gelar Tuhan. Silakoken e alu tujun gelah erguna man kalak si deban. Jadi labo ka kita bekerja keras adi bagi istilah si genduari, tanpa memperdulikan kiri kanan, muka belakang. Si penting seh sura-suranta bage. Labo ka bage sebagai kita anak-anak Dibata. E maka dikataken kita bekerja keras itu dengan tujuan memuliakan Tuhan, dengan tujuan memberikan kebaikan bagi orang lain. Maka la banci lang di dalam bekerja keras. Tentu ada prinsip, ada karakter, ada sikap si luar biasa yang akan kelihatan dari diri kita, mungkin. Kita akan lakukan itu dengan tekun. Kita akan lakukan dengan jujur. Kita akan lakukan dengan bijak. Sungguh-sungguh kita ndahiken dahinta i bas kita bekerja keras. Dalam kesungguh-sungguhan tentu ada kejujuran, ada kebenaran di dalamnya, me bage. Janah si terpenting ka kita lakukan dengan bijak. Jadi erdahin alu erbintuas nina i jenda harus alu perukuren, dengan hati, dengan pikiran si sungguh-sungguh bijak. Jadi adi bagi kuan-kuan kalak Karo nina, lo ka banci rambas saja nina mungkin. Ya. Ertina, kalau kita bekerja keras tanpa pikiran, tanpa hati bijak, si penting enggo erdahin, si penting gegehi. Siang pagi, siang malam terus. La erngadi-ngadi bagi kereta api mungkin. Seh stasiun dalan ka, seh stasiun lanjut ka. Bage. Seh maka kita tidak lagi memperdulikan dirinta, kesehatenta. Lanai si inget apa yang baik juga yang harus kita pertanggungjawabkan nandangi dirinta, nandangi anak jabunta, keluarganta. Labo ka bage. E maka tiga hal yang akan kelihatan dari karakter ketika kita bekerja keras sebagai anak-anak Tuhan, bekerja dengan tekun, sungguh-sungguh, situtusi dahin si enggo ipercayaken Tuhan, baik itu lewat pekerjaan, lewat usaha, kerina ia adalah dahinta. Kita lakukan dengan jujur. Labo ka banci si penting buai untung. Oke. Si penting buai untung enggo aman. La ka banci bage sebagai kita anak-anak Tuhan. La ka banci maju terus, tapi harus dengan hati dan pikiran yang bijaksana. Lit kang rambu-rambuna me bage. Lit lampu merahna, lit lampu kuningna, lit lampu hijauna. Ola ka hijau 24 jam. Ini hari ini menjadi perenungan, persinget mulihi ibereken Tuhan man banta i bas minggu liturginta i bas wari enda, peningkaten ekonomi jemaat nina. Kekelengen Tuhan, engkai maka kita harus bekerja keras? Ma banci santai-santai saja, ya. Biasa-biasa saja, ya. Erdahin ateta erdahin, lang ateta lang. Tapi nina firman Tuhan, orang pilihan itu dipanggil untuk bekerja keras. Bekerja dengan sungguh-sungguh, erdahin erbintuas. Engkai maka kita harus bekerja keras? Di samping bekerja keras adalah amanah dari Tuhan. Tentu adi igelari amanah, sebuah perintah dari Tuhan, sebuah tanggung jawab dari Tuhan, tentu harus silakoken. Tapi di samping bekerja keras adalah amanah dari Tuhan, tapi pe tentu setiap kita memiliki mimpi-mimpi besar dalam hidup kita. Me bage. Kerina kita punya harapan. Kerina kita punya mimpi, bahkan harapan itu adalah harapan besar. Mimpi yang besar. Termasuk kam orang tua kami, Saitun. Ya. Walau pe adi istilah si genduari mungkin ikataken rusur matawari enggo ben. Tapi uga pe gedang dengang sura-surandu, uga pe lit dengang sura-surandu, me bage? Pasti. Semua kita punya harapan. Semua kita punya mimpi, dan mimpi itu adalah mimpi besar. Ape ka man kami si nguda-nguda enda denga mikin. Ya. Enggo melala hayalen-hayalen, bayangan-bayangan, ya kan. Mimpi-mimpi. Si sura-sura itu akan menjadi sebuah kenyataan. Mimpi ingin menjadi sukses. Mimpi memiliki karir yang baik. Mimpi membangun masa depan si lebih cerah. Kai nari deba? Gedang me kin, adi kataken sura-sura gedang. Koma lalap, koma, koma, la titik-titik me kin. Ini adalah sesuatu yang wajar. Ini adalah sesuatu harapan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Kita bermimpi, kita akan melayani Tuhan dengan baik. E maka sikap min bas geluhku e kerina gelah banci aku melayani dengan baik. Aku melayani dengan maksimal. Sampai juga kepada mimpi kita bisa menjadi berkat i bas kegeluhenta. Ola ka lupa, oke. Ya. Bermimpi, punya harapan, hidup bisa menjadi berkat dalam kehidupan. Ola ka bekerja keras, pasu-pasu Tuhan ninta. Enggo erdahin kita erbintuas, pasu-pasu Tuhan. Masuk kantong kunci, masuk kantong kunci. Lit nge bage Moria Bandung Barat enda? Lang. Oke. Lit kap bage Mamreta me kin. Mamre enda serayan Tuhan. Jadi kepeken gajina tiap bulan nomor rekening ku nomor rekening ndeharana. Ya, norana bagelah. E maka adi lit kenca transaksi cair, banci cair bage, ola kal transfer nina. Ja kita kari jumpa je saja bereken dulu dalih nina. Ih, uga maka bage, tah katawari kita kari jumpa nina, lo dalih. Pokokna asal jumpa kari kita maka kualoken nina. Kepeken bage ndai. Asal enggo masuk transfer e, lanai banci ndarat. E maka asal lit 200 lagi ya, ntah kai nde bage transaksi kita. Tah lit nde man alonkenna bage. Ndigan pe alokenna la kap nadalih, si penting tanna langsung ngalokenca. Gelah sanga aloken e ka la gia banci kari pesan kai ate pesan nina. Lit ka nge kadang-kadang bage. Asal enggo masuk kunci. Beru Karo bage nina pertuanta, ya. Beru Karo si langa bertobat me kin. Untung si jenda e kerina beru Karo si enggo bertobat ndai, bertobat berkali-kali me kin. Ya. Tentu harapen si e pe tidak bisa kita lupakan. Janah rikutken pengalaman kami sangat luar biasa kebaikan Tuhan. Ketika memang apa berkat yang kita rindukan, yang kita minta dari Tuhan, berkat itu tujuan kita bukan untuk kita nikmati sendiri, itu biasanya jarang kal la isehi Tuhan. Ya. Jarang sekali la sehken Tuhan pasu-pasu e, la sehken Tuhan berkatna e. Pengalaman kami berkali-kali ini sudah terjadi, ya. Lit sura-sura, ya. Lit keluarga, atau lit umpamana pengalaman kami si terakhir, ya. Dua pengalaman si terakhir. Kita rindu sekali supaya ikeramik me kuburan orang tua bagelah. Ya. E maka enggo iarihken rusur reh nina turang, reh nina senina dari segi ekonomi dalam keluarga mereka. Labo mungkin, ya, dari segi materi mereka akan ikut. E maka kerinduan itu didoakan, ya, sikelola dengan baik berkat Tuhan. Akhirna seh sura-sura ndai. Enggo banci sisehi sura-sura ndai, banci keramikilah ibaratna kuburen orang tua. Ya. E makana si terakhir tahun si lewat, ngawanken anak kekelengen kami bas jabu erkiteken sada ngenca. E maka ada kerinduan reh min mamana, mamina, bibina kerina. Ya, ku Jakarta, ikut ia naruhken ngawan e, sebab timai pe kari anak si peduaken ngawan labo ka lit. Ya. Mawajar bage dalam hati mikir. E maka mulai erlajar ngawan, itu yang didoakan. Itu kerinduan kami, Tuhan. Kita kelola apa yang ada dengan baik. Ya. Sebab bagi kataken kami ndai, adi suruh ia ku jenda, suruhlah ia mbaba bajuna ras perlengkapenna ngenca bage. Adi iarapkenndu kari ia ka nukur tiketna, ia ka muat ongkosna. Adi bagi nina kuan-kuan kalak Karo, labo banci pindo sisik man cibakut nina. Bage. Tidak mungkin. E maka seh. 18 orang kapndu reh, mamana, mamina, bibina, turangna, seninana. Bahkan sanga kebaktin ngawan ndai, keluarga pendeta me yang terbanyak duduk bas kursi gereja. Keluarga e kerina kuta nari. Lit teman si ngawan e, daerah Jakarta enda pe keluarga la hadir. E maka sanga si ndai reh nina kerina perpulungenta, ih, luar biasa sekali si Jeje nina. Ketika kerinduan kita untuk melakukan sesuatu dengan tujuan baik, bukan hanya memuaskan keinginan diri sendiri. Bagi ning kami ndai, pasti pengalaman kami dan pengalamanndu itu akan sama. Pengalaman yang diberkati oleh Tuhan. Itu kita aminkan. E maka di dalam kita bekerja keras, ola pernah lit sura-suranta, Tuhan enda erdahin aku dengan sungguh-sungguh. Berkati apa yang kukerjakan ini, Tuhan. Gelah enggo teh anak ah kari ise kin enda si tuhuna. Biasana Mamre kap lit si bage, lit si bage. Ya. Gelah enggo teh anak ah kari Tuhan. Ise kin enda si tuhuna nina. Biasa Tarigan kakak bage me lah. Yakinlah kam, ketika itu yang menjadi impianndu, maka itu hanya akan mimpi belaka. Tuhan tidak pernah memberkati ketika kerinduan kita bukan kerinduan yang memuliakan nama Tuhan. Amin. Jadi, i bas kita erdahin, bekerja dengan keras, bekerja dengan sungguh-sungguh. Ya. Sitotoken Tuhan memberkati. Tuhan memberkati supaya kita bisa menjadi berkat. Ndai pas kami masuk ku gerbang gerejanta, masuk depan nari me kin. Ya. Ndai sebelah kiri, samping gerejanta, sudah terjadi kai gelarna kina, renovasi me kin. Ya. Sudah terjadi perubahan ndai sebelah kiri. Maka sungkun kami ndai pertuanta, ise mengelolasa enda, ise si pesikapsa enda, maka enggo mejilai. Kuakap untuk parkir ate tah ndai me kin. Oh, jadi kita nina ndai pertuanta, runggunta, panitia pembangunan gerejanta. Gelah banci kari sipake untuk parkir. Gelah gedung gerejanta banci lebih leluasa ka. Jadi bas ise nari danana, bas Pemda ningku ndai. Lang, pendeta. Kita ka nge swadaya mandiri nina. Hebat Bandung Barat me kin. Ai gia me enggo kam mat bagin kerina. Oke, bage ka nge ia me bage dage. Sebab adi kunende ah ndai paling tidak 2 minggu ke depan atau minggu depan enggo banci kok kita parkir jah me kin. Si perlu-perlu kel ia lampas mulih enggo banci kok kari jah. Me bage. Maka si perlu-perlu rusur lampas mulih. Ialah kari si mbuena das gelarna mo bage dage. Ya. Artinya sesuatu kerinduan yang baik. Ya. Tidak ada ketakutan, tidak ada keraguan untuk melakukan yang baik, melakukan yang benar dengan sungguh. Ya. Karena itu pasti akan diberkati oleh Tuhan. Ya. Maka ndai enggo kusungkun, sebab lewat nde kami dah kami, ya kan. Doakan, ya, Tuhan, setiap aku lewat ke gereja Tuhan, mataku pasti memandang tempat ini. Maka aku juga mau ambil bagian, Tuhan, di dalam. Si pertama tentu si totoken, mo bage, ya, si totoken. Si bere kata motivasi man panitia. Si bere kata motivasi sada ras si debanna. Dan ketika ada berkat Tuhan, tentu si jadiken ka jadi pasu-pasu, mo bage. Gelah sekali nari pagi jumpa ka kita. Enggo ka idah lanai kosong jah ndai meken. Lanai kosong lokasi samping gerejanta. Enggo ka mejile, banci ka si pergunaken. Kekelengen Tuhan tentu rikutken temanta i bas wari enda. Mimpi yang besar, harapan yang besar, tentu tidak cukup hanya hayalan dan mimpi. Mo bage. La cukup dengan mimpi atau hayalan, e maka Kitab Amsal jadi pengogenta i bas wari enda nina, mimpi besar harus seiring dengan kerja keras, harus sejalan dengan kerja sungguh-sungguh. E maka luar biasa ndai i bas ayat 4, ya. Kalak malas melala sura-surana, tapi sada pe la seh. Tapi kalak si erdahin erbintuas nge si seh sura-surana, nina. Ma payo kam ndu siakap e. Ya. Kalak malas melala sura-surana. Ya. Tapi sada pe labo seh. Erkiteken hanya dalam pikiran, hanya dalam hati. La dibarengi dengan tindakan, la dibarengi dengan sebuah kerja keras. E maka lit kap sembuyak kami, sentabi kal meken. Sembuyak kami enda Tarigan mergana asli, ya. Jadi adi pulung-pulung kenca, ya, itotoken si nterem e rusur gelah ia lo pala reh. Engkai maka bage? Sebab adi pulung kenca, mis ia kin kari 80 persen ambil bagian bas ngerana bagelah. Mis kari bage nina, "O bapa si anu, kai suanndu jumandu ndai?" Enda, enda, enda. Oh, adi kuakap, labo perlu e suanndu. Adi suanndu pe, tambahilah e, tambahilah e, tambahilah e. Sungkun aku je, sungkun aku je. Kerina si pulung ndai ajarkenna. Tapi ia kede kopi tiap wari. Kede kopi gedang-gedang wari. Pagi-pagi seh berngi. Katawari pe kam mentas, je ia lalap. E maka payo nge tuhu Tarigan perbual-bual dingen e ateku ka. Adi sura-surana ndai gedang. Tapi terjeng cakap ngenca. Ya. E maka labo sebatas dia tidak mendapatkan apa-apa. Tapi pe kalak si deban tidak menyimpan rasa simpati. Ya, la lit simpati kalak. Itu yang terjadi. Erki adi buen cakap asangken erdahin nina i bas pengogenta. Jadi kekelengen Tuhan, ketika Tuhan memberikan kita talenta, ya, karunia, sekalipun itu berbeda-beda, tentu labo banci sipeseri. Talenta si A, si B, si C la seri. Tapi apapun talenta yang diberikan oleh Tuhan, sijadiken e kesempatan dan waktu yang baik. Kita kelola dengan baik, kita kerjakan dengan rajin. Jadi kalak Kristen, anak-anak Tuhan, tidak cukup hanya bermimpi besar, Tapi bermimpi besar dan menjadi sukses harus dibarengi dengan impian dan kerja keras. Ya. Jadi, bas ayat 7 yang semakin luar biasa pengogenta wari enda ngatakenca, ya, bahwa gaya penampilan sekalipun itu perlu, tapi nina Amsal, jangan pernah kita tertipu atau menipu dengan sebuah penampilan. Ya, enda perlu kal jadi cataten, jadi persinget si peseh firman Tuhan kitab Amsal. Ya. Sekalipun penampilan itu penting, tapi ola kita pernah tertipu, apalagi menipu lewat sebuah penampilan. Ya. Ape ka media sosial si genduari, kai pe banci ban sempurna. Ya. Aku la ka kueteh terakhir-terakhir enda melala ka Moriata, ya. Tah aplikasi kai nge pakena ndai, perban aku aplikasi kai pe tidak pernah tertarik bage, kecuali hanya nge-share gitu-gitu aja, ya. Jadi enggo ka banna baba mobil keren ia, bas status Facebookna. Pertama-tama la kueteh. Ih, udah sukses berarti temanku ini, ya. Kemarin dia nggak bisa bawa mobil, ateku, bodoh kakak. Dulu kayaknya dia nggak pernah, nggak bisa bawa mobil, ateku. Ini kok udah bisa dia bawa mobil, ya? Mobilnya pun keren, ateku. Baru kujapri lah lit teman ka bage. Enggo beluh senina Moriata ini bawa mobil, ya. Luar biasa, ya, ningku. Maksudku ndai tuhu nina, i dalan-dalan kari kena singgahi aku, ateku mikir. Lang pendeta, janari tahndu. Kuidah bas status Facebookna ningku. Oh, ah, banci kap kai pe si bahan nina. Kuakap tuhu ndai, kepe lang. Kam Moria enda enggo tahndu kerina ndai. Aku la kueteh. Ya. Media sosial ini semuanya bisa terlihat sempurna. Ya. E maka megati rusur jumpa ras Moriata bage. Reh nina man kami, "Pendeta, kam maka luar biasa," nina. "Engkai?" "Kam bahagia selalu," nina. "Sukacita kam selalu," nina. "Uga maka bage nindu?" ningku. "Kulihat di status Facebookndu asal kam foto, senyum kam, sukacita kam," nina. La teh Moria ndai, aku asal foto, la beluh la idah ipen. La tehna bage. Ya. Labo perban sukacitanya selalu, bukan karena tersenyum selalu, maka di foto kita nindu, satu, dua, nah kari mis. Bage mis, asal enggo satu, dua, bage la beluh kem bage. Ah, ndai makapna. Bahagia nari pendeta, senyum ia lalap atena. Itu kan sudah salah satu media sosial ini sudah menipu. Menipu dalam arti tidak semua yang kelihatan bahagia itu semua bahagia. Tidak semua. Tidak semua kemewahan yang kita lihat itu kadang-kadang sebuah kebenaran. E maka ola kita tertipu, e maka luar biasa kal ndai firman Tuhan i bas ayat 7 nina, "Lit kalak si pekulah-kulah ia bayak, tapi si tuhuna kadena pe labo lit." Lit ka kalak si pekulah-kulah ia musil, tapi bayak kal kepe ia. Lit dua model ikataken i jenda. Dua model si pertama ndai, pekulah-kulah bayak, tapi kai pe la lit. Model si peduaken pekulah-kulah musil, tapi bas ia kerina mas London e me kin. Kira-kira model si apai nge akapndu kita enda? Ha? Model si apai akapndu si menarik? Model si apai si rusur pakendu? Model si pertama kam tah model si kedua? Model si kedua. Model si kedua, nina Mamre model si kedua, ya. Pekulah-kulah musil tapi bayak kal. Adi bage enggo seri kal ras kuan-kuan Kuta Kambia, Kalak Ginting. Jadi aku mbarenda sakit Karo mergana ningen e, kuakap la ersen. Mungkin lit pemahamen bage ya. Sakit Karo mergana nina sakit kantong. Banyak orang pemahamannya seperti itu. Kami pe mbarenda bage pemahaman kami. Ternyata di Lingga sangat populer sekali nai nari. Ya. Kepeken sakit Karo mergana enda labo sakit kantong. Ya. Jadi lit bapa ndai Ginting mergana. Asal mejile persurina, mejile perbajuna ku kede kopi, e tanda-tandana gajutna kosong. Kosong. E tanda-tandana dompetna kosong. Engkai maka adi kosong dompetna, mejile persurina, mejile perbajuna, sikap banna? Gelah ola kari kalak remeh man bana. Ola kalak anggap enteng man bana, enda Ginting enda, bage kira-kira. Tapi adi enggo kencang la mejile persurina, la mejile perbajuna, biasana bapa ndai, la terjeng la mejile ngenca bajuna. Cabinkenna ia alu kampuh si male-male. Ercabin kampuh si male-male ia. Bagi kalak sakit. Adi enggo bagah ndai ia ku kede, uga pe enggo kena erga binagana. Engkai maka bagah ndai banna adi enggo kena erga binagana? Gelah ula kalak lit si mindo teh susu man bana. E maka adi dahndu pagi kalak Ginting berjut-berjut, mislah pindo teh susundu, age ya, ola kari. Ih, mekuah kel ate e, lang. Adi dahndu ia enggo lemas-lemas, mislah dilo traktirenna. E tandana dem kantongna. Ya. Dem kantongna. Jadi, enda kenyataan enda, cerita enda. Merga enda pe merga si la iban-ban, ya. La iban-ban, ya. Ini kan sebuah peringatan, ya. Ini sebuah lampu kuning yang Tuhan ingatkan bagi kita. Gelah kita ola tertipu dengan sebuah penampilan. Sekalipun penampilan itu penting, tapi jauh lebih penting isi hati. Hati kita ini bersih, hati kita ini jujur, hati kita ini benar. E si penting kal. Tapi labo ka berarti maka kita mengabaikan sebuah penampilan, ya. Labo ka bage. Itu penting. Tetapi dia harus sejalan dengan apa yang ada di dalam hati. E maka iusulken kami siban model si peteluken. Hidup apa adanya. Setuju kam, waria? Sentabi ninta man firman Tuhan enda mikin, ya. Gelah ola ka kari. Enda ka panitia kari enggo berjalan minggu si reh, nina. Enggo aloken de berkat Tuhan bas minggu si lewat. Atah panitia ka kari enggo ka ngalo ateta. Enggo ka si perlemas-lemas banta mikin. Lang ya. La ka bage, ya. Hidup apa adanya. Ya. La pekulah-kulah, tetapi apa adanya. Di dalam kita bekerja keras, di dalam kita bekerja dengan sungguh-sungguh, ya, itulah yang dikehendaki oleh Tuhan di dalam kehidupan kita. Ya, maka kata mutiara nina, Tuhan tidak hanya sedang mempersiapkan masa depan kita, Dia sedang membentuk karakter kita, dan karakter yang dibangun melalui kesetiaan dan kemampuan untuk menopang berkat yang akan lebih besar. Jadi bekerja keras, kita bekerja dengan setia, dengan sungguh-sungguh untuk siap-siap menyambut berkat-berkat Tuhan. Ya, jadi itu pengarapen kita, maka itutup kami renungen enda dengan sada pantun nina, "Bunga mawar harum semerbak." Ya. Dipetik pagi untuk menghias hari. Mari kita bekerja keras untuk menyambut berkat-berkat Tuhan. Amin. Ya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, sehken kami bujur man baNdu. Enggo ngerana Kam man kami. Enggo persingetindu, enggo perlengkapindu kami. Kai si harus ilakoken kami, tanggung jawab kami selaku orang yang sudah Tuhan pilih menjadi anak-anak Tuhan. I bas kegeluhen kami, kami menjadi pribadi yang bekerja keras, bekerja dengan sungguh-sungguh, bekerja dengan tekun, bekerja dengan jujur, dan bekerja dengan bijak. Alu bage Tuhan ulihna rehna i bas Kam nari. Arah pasu-pasu si ibereken Tuhan tek kami. Adi la kami ngadi, ketika kami bekerja dengan baik, Tuhan si ncukupken kerina keperlun-keperlun kegeluhen kami. E maka pake kami kerina anak-anakNdu, o Tuhan, bukan hanya untuk menyenangkan diri kami, menyenangkan keluarga kami, tapi kami juga boleh menjadi berkat, baik man gerejaNdu, man keluarga kami, man nterem jelma. Karena untuk itulah Tuhan memberkati kami dengan berlimpah. Malem ate kami, Tuhan, i bas persinget si ibereken Tuhan man kami i bas wari enda. Jadi kami anak-anakNdu bukan hanya menjadi pendengar firman, tetapi menjadi pelaku-pelaku kebenaran firman Tuhan. Hidup bekerja dengan baik, bekerja dengan sungguh, baik lewat pendahin kami, usaha kami, kegiatan kami, bage pe pelayanan kami i tengah-tengah gereja Tuhan. Sempurnaken Kam kebenaran firman Tuhan si enggo ialoken kami, sebab Tuhan ngenca si mpengasup kami guna ngangkaisa. Erkiteken Tuhan Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.